Sanaleibak Manipurna Manipurgi state song oina Laothok khre. Chahi lising ani henbagi Pahari lejaraba Manipur Sanaleibak ki watuna hangduna Laklaba state song gi mafam Sanaleibak Manipur na mention khre. Eshei Sanaleibak Manipur bu state song oina Laothorakpada Manipur miyam natana Manipur gi wangbada khunda laita duna laikhraba Manipur isin naw singi thamoi da su harau nungai begi masik mangal tamkhre. Kumja lising amaga chamapan ka humbu tareta ahan bo oina All India Radio Imphal da recording Touduna Sandokpa haukiba Sanaleibak Manipur Haina Sehauba Eshei asi Sairengba B. Kumar Sharmana ibani Eshei asibu Aribam Shyam Sharmana Saibanduna Thawai happy kibani Matam dugi Roop Raag ki sakloi taruk haibadi Nongmaithem Pahari Aheibam Budhachandra Aribam Shyam Sharma Chongtham Kamala Khundrakpam Tamphamani Amadi Lairingbam Sabita yauna Eshei aduda Seisakpa Seisakpi taruki punna khonjel lauki. August ki tang taret lising ani ki kun mathoida phamba cabinet mi phamna Eshei asibu state song oina Laothoknaba khanabagi matung inna Manipur lenga ki cabinet mi phamna August ki tang 12 lising ani ki kun mathoi Sagolsen Numitta Puthokpa Manipur Gazette ta Eshei asibu state song oina Laothokduna 13 August Athaubu singi numit mangoyana Manipur miyamda khudol tamki. Ngasidi Chahi kaya marum Lamdamsigi oiba state song leraktabagi nungaitaba pung wakhal hantharamba mimangdi ikai phiruk khumlamba pumba mangan khiduna malemga leibak miyam mangda sauthokchanabagi mikup asina lakpada maikai kayadagi nungayaifa mapau tamnarakli Thakanarakli. Sanana ithak haubalam Lupana ponggon thinbalam Sanana ithak haubalam Lupana ponggon thinbalam Sambal atiyana kizam oidi Sambal atiyana kizam oidi Manigum manganagini Manigum Sanaleibak Manipur Poloy nangi Manipur Lai janungi mani Naraki laira Lai janungi mani Naraki laira Piktakna Mga chawini Piktakna Mga chawini Sanaleibak Manipur Sanaleibak Manipur Poloy nangi Manipur Poloy nangi Manipur